كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. АллахӀах лаьцна бераша деш долчу хеттаршна жоп муха дала деза оха? Масала, кхачамбацарех цӀанволчу АллахӀан куц-кеп муха ду бохуш долчу хаттарна жоп муха дала деза оха? Иштта хаттар ду деш я дас, я нанас шен бераша шега АллахӀах лаьцна деш долчу хеттаршна жоп далар нийса некъ хӀун бу те аьлла. Цунна жоп луш шейх Салмана боху: АллахӀах тешаш болчарна иза ялсамане чохь гур хилар довзийта деза царна. Цуьнан куц-кеп муха ду те, и АллахӀ муха ву те аьлла, цуьнан куц-кепах лаьцна хаттар деш делахь нагахь санна. АллахӀ ялсамане чохь гур волуш ву АллахӀах тешаш хилла болчарна. Делах тешаш хилла болчарна царна иза ялсамане чохь гур волуш ву аьлла, иштта ала деза цаьрга, и довзийта деза царна, и хаийта деза царна. Делахь адамашна цхьанна а ца хаьа, я хаийла а дац, цуьнан куц-кеп муха ду. Цуьнан куц-кеп муха ду, иза цхьанна а хуийла дац, адамашна хаа йиш йолуш хӀума дац иза. ХӀунда аьлча Дела воккха волу Дела, Дела веза волу Дела, Дела лекха волу Дела, Дела массо а хӀуманал воккха волу Дела, адамашна АллахӀан куц-кеп хуийла дац, я довзийла а яц иза. Иштта ала деза оцу берашка иза адамашна Дела воккха волу Дела, Дела веза сийлахь волу Дела, Дела массо а хӀуманал лекха а, воккха а волу Дела, цуьнан куц-кеп адамашна довзийла яц, муха ду хуийла яц иза. И хӀума адамашна довза йиш йолуш хӀума дац. Делахь и ялсамане чохь АллахӀ гур волуш ву АллахӀах тешаш хилла болчарна. Цига вай кхачарна, цундела вайна и гайта а, вайна иза вовзийта а, цигахь вайна и гайта, цига вай кхачарна Делах тешаш хила деза вай аьлла, иштта хьехар дан деза оцу берашна. АллахӀа шен сифаташца, шен куцашца иза вовза йиш йолуш велахь а, вуьшта цуьнан куц-кеп хаа йиш йолуш ца хиларна, тешалла лайна, аят далийна шейх Салмана, массо а агӀор чулоцучу кепара вовзийла а дац иза царна аьлла. Иштта и сурат ТӀахӀа тӀехь деана долу 110-гӀа аят ду иза, и аят далийна шейх Салмана, массо а агӀор чулоцучу кепара вовзийла а дац иза царна аьлла. Адамашна хуийла дац иза, вовзийла дац иза, цуьнан массо а агӀор чулоцуш, массо а кепара иза, чулоцучу кепара, массо а агӀор чулацаме долчу агӀор иза АллахӀа вовзийла дац адамашна аьлла, хӀунда аьлча АллахӀ воккха ву, АллахӀ лекха ву, АллахӀ массо а кхачамбацарех цӀена ву, субхьанаху ва таӀала. Ялсамане чохь АллахӀах тешаш хилла болчарна ялсамане чохь гур волуш ву иза. Иштта жоп дала деза цара оцу берашна. АллахӀан цӀерашца я АллахӀан сифаташца я вовзийта а мегар ду иза оцу берашна, я иштта вовзийта веза иза, хӀунда аьлча и бу вайна иза вовзара цхьа некъ, АллахӀ вайна вовзара нийса болу некъ. АллахӀан цӀерашца а вовзар ву вайна иза, цуьнан сифаташца а вовзар ву вайна иза. Къинхетаме хилар, къинхетам беш хилар, лекха хилар, кхачамбацарехь цӀена хилар, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш хилар, иштта и санна долу, кхидӀа долу, дуккха а долу и сифаташ, дуккха а йолу АллахӀан хаза цӀераш, лекха сифаташ, лекха куцаш ду АллахӀан, цаьргахула вовзийта веза иза берашна. Дуьненахь гойла дац иза адамашна, ялсаманехь гур волуш ву иза вайна, цуьнан куц-кеп муха ду хуийла дац вайна хӀинца, делахь ялсаманехь, Дала мукъалахь, вай Делах тешаш дерш хилча, Дала вай ялсамане чу дахийтича, шех тешаш долчарна гур волуш ву иза, цундела цуьнах тешаш долчарах хила хьовса а деза вай, вайна хууш дерг, Дала вайна довзийтина дерг шен хаза йолу цӀераш ю, оцу цӀерех схьадовлуш долу шен хаза долу, лакхара долу сифаташ ду аьлла, иштта жоп дала деза оцу бераша деш долчу, АллахӀах лаьцна деш долчу хеттаршна.